So hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Aphrangsi kardom neli channel kelang rat do-an sitame lapen ke neli subscriber do-an sitame. Pini video abang ke lalo, lake first laso YouTube channel along ke first video lo. Nangtum chini tahai po, lasi kecheng pen kejut lang non, nangtum detail alam chinipo lapen ke nangtum title lapen thumbnail pen kelang sitame chini tahai po. Lake first video lo chinilo. First video lo lapen ke neli YouTube channel sitame akimi lo lapen ke upload cheng video lo, lasi first video lo. Aphrang sitame neli channel dolo, nangtum ta chini tahai po, ne subscriber atum sitame do lo lo mati dei. Subscriber sitame penang an lelo, 3K subscriber lepo pulo sitame kopi koson pen lone, kepini la non abang ke dei channel ke henone henone pusitame views abang nangvedet siti. Short le upload, long video le upload sitame dei copyright le bang sitame vangve sitame dei views abang ke avedet. Vangvedet titi. A channel amen ta nangtum ta chini tahai po, Karbi Poor Family YouTube channel pu. La kecheng cheng ahut ke penang an long video pusitame short video pusitame photo le upload pusitame dei views dopikpik aphan amat anke non aphi aphi abang ke views abang avedet titi. Mane ajat a video le upload pusitame, vlogs pusitame ajat pusitame dei, ajat video le upload pusitame views abang vangvedet titi. Amatsi neli penang an arjuding do laso problem kevang neli kabo, neli ko chepamedunji aphan penang an bor-ilo sitame hingdaklo, kopi koson pen lone, lapen ke neli YouTube along langlo penang an la content creator atum along, kopine lason kokolo puji ho, la 1 years angbong pensi la 1000 subscriber lapen ke hala views abang ke 4000 an le nangji pusi pu. Amatsi la 1 years angbong pen neli abang ke 1K abang ke complete un-edetlo, 2K ansi pa complete detlo. Amat ke hala views abang ke dei, views abang ke 4000 views nai mati dei. Amatsi la views, watch time views dei hala abang complete un-edet. Amatsi neli channel abang monetize longledetlo. Amat laso pone kopi pone amatsi non channel abang keheno kehenone sitame views sai tu abang si vangvedet tilo. Amatsi neli abang mathalo lapu kehenolo athe video si vanvedet pute athektum matha tahai po laso YouTube channel keheno dak pini mate kopi koson pen lone ta video he abang theklongledetlo pusi nang, theklongledet pusi nangtum matha tahai pu mati dei, nang matha pu mati dei. Amatsi neli ta matha thulo ako, neli subscriber kedo atum aphan sitame ako neli video kimi kevanji aphan ako channel kimi khuli thupo pusi ning mathalo. Amatsi channel kimi sitame khuli-etlo. Labang ke non lake neli channel kimi lo, neli main amat lo lake, Harlongbi T Hensek pu YouTube channel pusi neli chipilo. Lasi laso video lo abang ke nangtum aphrang hala Karbi Poor Family YouTube channel along sitame nangtum dak nang subscriber, nang subscribe dun atum an sitame ako dak sitame nang subscribe dun atum an daily sitame ajat abidi pen sitame non abang ke daily vlog sitame video sitame short sitame nangvan biar ko nangtum aphan, neli subscriber dopik mati dei. Lasi lalo, lasi pini a video abang ke lasi nangthanlo lapen ke si abang ke ning ta oipik anlo, athe ko-an a video lo mati dei hadak sitame vlog sitame penang an do, vlog sa dopik lapen views ta me-o lapen short haihui sitame, short haihui sitame dopik, short haihui la video sitame dei like, comment, share lapen la views sitame penang an le do, alakh, 100K, 200K an ke penang an le do. La views sitame dei, sitame chinidetlo kopi koson pen ne channel abang ke heno kehenone amatsi la views abang si vangvedet tilo. Lasi laso labang ke la non neli, la non lake first video lo, kechengsi video lo. Lasi daily nangtum aphan ke-ongli page sitame one video ke nangvan biar po. Lasi nangtum sitame nang support dun tha la non channel kimi along. Lasi pini a video keselam nangkok ke labang lo. Aphrang a channel abang ke neli non pen abang ke use detlo. Hala abang ke bikok po athe subscriber sitame bat be, views sitame vangve, ajat sitame nodang mati dei, channel kehenone sitame lahai abang avedet ti. Lasi la pini pen abang ke laso channel along amatsi video sitame vanverpo akimi kimi, lasi nangtum sitame nang support dunnon aphrang support ason, neliphan sitame lapen ke laso video abang ke neli 1 years tangbong sitame 1K sitame paplengpo lapen hala watch time 4K nang mati di la 4K sitame papleng nangpo lapen channel sitame monetization kuri long beng nangpo la non, la channel kimi abang ke. Lasi nanglitum aphan pini avideo nangkevanpi ke lalo, kaprek ke kali kali, tame la first video along detail alam nangthanlo nangtum aphan. Lasi la non neli YouTube channel kimi along nangtum nang support dunnon, neli nangchiningrilo, kadokave sitame, neli channel aphrang la Karbi Poor Family YouTube channel along neli subscriber do-an sitame, lasi pini avideo abang ke lalo, lasi nang support dunnon, neli sitame penang an ke-unji aphan ke bor-ipo, lasi tata bye bye lo, next avideo along le ako puthot chetongthu nang, la non avideo abang ke ington nang, la nangtum aphan detail alam nangthanji pusi neli asapso first video bonai chomlo, lasi kado sitame kardom, dome thangme.